Hey guys, hanya hai lam sukono rongo sini channelo kabang masal ngsuka razagya video leri tongka hai hinai tabuk present situation quarantine jorao tamde khaimanai mungsa kaham content to phaina hanibo sep tani bagai man yang ka aboni bagai ang wanso ka je tini normal thanio gan tangsa gospel song to pen ne wan sugi yang tini achuka ja ro aboni bagai norok nai tongai rongno ang sawo norok nai tongdi ani resap mungno knadi jaja khangke like khedi ani resap mungro saja rok to khangke na khadi an norok jotono aboni bagai ang tab resap no thangnai ang le him sinai jishuni logi ang lihim sinay Jishunilogi lang matungsa amjong mafaibo belo mafaibo amjong mafaibo belong mafaibo ang lihim sinay Jishunilogi ang matungsa ang lihim sinay Jishunilogi ang matungsa Jango kawi kaham no khakla bujui kothom kahan chanano yakungo yakla khekawe boya tung shibo kebe faibo boya tung saibo kebe mung faibo ang lihim sinay Jishunilogi lang matungsa ang lihim sinay Jishunilogi lang matungsa kan mong jumong no tuye wana ang chai lenge tong kru poi to bayang le Jisu norinai poi to bayang le Jisu ang lihim sinay Jishunilogi lang matungsa ang lihim sinay Jishunilogi
lama tongsa amjong ma phai bom belo ma phai bom amjong ma phai bom belo ma phai bom ang lihin sina Jisuni logi lama tongsa hambai jotono haina hai nai tongnai subscriber rokno norok ani o video no like khidi chaja khangangke tai jara nugui tongoi subscribe khaya rok tongoi mano abani bagi ang koyu norok no ani o senior channel no subscribe khaina bagi tai bell icon press khaidi tai chaja khangangke video no share khaidi norok norni kiching norni mare songno oma hikeno hamjak mari tongdi an sini video no asukno nai tini video abani bagi norok jotono nai tongnai rok no hampai